ngamel. Né kéngkén. Nyak-nyakan magamel panyom Brahma. Nelo, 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 lantum lindung cokot. Oleg, ada Oleg bungutné mapelpelan kéné. Oleg pasti jegég, banjangné rengkiang, bok lantang, karan majambul masih Oleg gamelan. Nah, nah, apa jeg nahé ngamel? Manuk rawuh. Wih, barong né. Sing bani kén barong. Nah, bos sing lagaé. Suud manuk rawuh barong, mara jeneng tiang cara buma barong kamu. Ya, nunas tepuk tangan untuk penabuh sareng sami. Penabuh mula duag-duag magamel, tiang mula sing bisa ngigel. Daripada benyah latih kéné ragané luung gamelané tiang sing bisa ngigel luungan kéné. Amen sing kena magamel jeg mulih, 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 mulih. Mulih, mulih, mulih. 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 Hei! Nah, mulih ja. Penabuh mulih, cang mulih masih. Tiang nunas ring para penabuh, mangda ngelingin genahnyané suang-suang. Raris malinggih. Oh, sing dadi bang emosi. Dasar raos, yan ba munyiné melah, ditu lakar ngingetin tongos suang-suang. Ampun, malinggih. Kesemua. Tiang nunas ring para penabuh. Amen tan makita magamel, apa kelek-kelek mai? Anda penabuh, saya penari. Kerja sama yang baik, hiburlah masyarakat malam ini. Jangan mengecewakan seniman. Tiang tumbén ngigel tawang. Né malunan ping kuda adan ada keramé-raméan sing ada sing tiang ngorahin. Né tumbén tiang Bali TV né ngorahin ngigel. Jani ragané kan mekad. Kalau Anda sebagai penabuh pulang, tiang menari, tak ubahnya bagaikan sayur tanpa garam. Raga suba dewasa, bisa mireng raos kén melah, kén jelék. Ngudiang ugu munyin dongkang. Munyin tonya gugu. Benyah iraga mat kedék nalén. Kéngkén. Kéngkén, Ci. Nyi orang ci dongkang. Apa? Dongkang tonya nyi orang ci. Orang cang apa? Dongkang tonya. Ané ngomong kéto nyén. Cai. Ané orang cang nyén. Cang orang cai dongkang. Dadi ci malaksana. Undang kén Bali TV ni cek ngibur masyarakat apa kan miakan? Jelék gumi Badung ni. Pang sing ulan cai ngajak cang doang. Da ngadokang pak lawan-lawan. Tiang sing nyak sing tiang miagan, yan tiang tampil, tiang menampilkan apa adanya. Apa yang tiang miliki, itu yang tiang tampilkan. Tiang miagan bapak melaib, béh lawan-lawan enak, Pak. Tiang sing nyak sing, tiang sebagai seniman, otomatis tiang bisa mengendalikan bagaimanapun emosi tiang. Tiang sing nyak miagan dini. Bin jebos sing karuan déh. Bangli mengenot mai. Sombong ja cai ya. Cai pergina dorénan kén cang sombong cai ya. Cang malunan cang sing taén masalah. Melajah ibu nah. Bercerminlah pada kaca. Anda sudah memang memiliki kepuasan sempurna. Jangan sok ego dalam penampilan. Berikanlah pada masyarakat yang menilainya. Bingung ci munyin cangé. Ah. Adi ci menga? Iya, ja ci ngomong. Adah. Cai ja cang ngomong. Uca ja ci ngomong. Men nyén. Kadén cang Darma Wacana. Inggih, ida dané sareng sami, puniki parisada ten ngundang orta mriki. Suksma Bapak parisada. Yén ajak ngomong ngelén-ngelén. Banyak nyautin parisada. Da ja magenep jemak gaéné. Ngegaé engkén. Dramané idupang nyak drama lais. Lais drama idupang. Liu nak ngalih drama. Omongan to kéngkén to, rahayu apa sentimen? Ah, rahayu cang ngomong. Jani lais drama. Sing sada kéto. Men? Sangkal sing ada ngupah. Engkén. Dramané. Uling pidan, Bu? Uli 15 tiban ada. Bu, amah lumpur Sidoarjo lho. Sing jo amah lumpur Sidoarjo. Men? Timpal cangé makejang suba berangkat ke dalam puri. Ulian telah ke dalam puri. Oh. Terus ada ngalih drama. Ya. Oh, makejang, Bu, mati. Makejang. Men nu idup didian ci? Oh. Inggih, ida dané sareng sami, puniki sampun sisan grubug drama. Nyaman ciné betelah ke dalam puri. Nu idup didian ci dini mani SMS uli dalam puri mai truk. Ke dalam puri. Ajak ngaé drama. Kija orang ci cang? Ke dalam puri. Yén cang ke dalam puri. Mati. Hah? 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 Mati? Bener. Nén malu adéng-adéng. Mungkin. Bang cang alu mengisi penggemar-penggemar, idola cang. Bener. Yén bo cang idang ngisinin pikayun masyarakat, cang nyak ke dalam puri ngudang sing. Begitu. Pang sing paling pedalan cang, nang cai malunan kemu nah. Ah. Adi cang udah ci kemu. Kéngkén. Adi cang udah ci kemu. Oh, ci sing bani. Men? Mun lékék ci sing bani cang tanyang. Mesti bang benar ditu kumpul ngaé drama. Sing ja kéto tawang. Kéngkén. Sebenarnya Anda keliru no. Bukan Anda dan saya yang bisa menentukan hidup mati manusia. Oh, men nyén. Yang bisa menentukan hidup mati manusia tidak ada lain. Nyén. SWW. Apa SWW? Sang Hyang Widhi Wasa. Méh, jeg singkat sih ngomong. Épisan singkat, jelas, padat, penuh arti, khusus cai ngajak cang. SWW? Sang Hyang Widhi Wasa. Singkat. Biasa. Ya ada jero mangku. Ku. Oh, iya nak peragana. Ah. Ya ada nak 15 mangku mriri kan? Ku, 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 ku.